yiloo nto ingathi yiloo nto engengathi mastart the chorus ngoba ndiyakholelwa nam andijonga apha kum Thixo wandicholela udakeni Ndandizayithe off-jola ngo-2001 oogqirha esithi mandiyeke ufunda because akho nto nophinda ndiyenza amafama wiki by nature kwango-2001 ngoko yilelo ndisithi nakondokule ndawo andiyazi bafuna njani kodwa kefefe kathi so nabanye uthixo banganceda noba ebomini bakho burayithwe off kusithiwa kushiyeka iintsuku ezintathu kodwa uthixo angakurestorisha sifunde apha incwadi ezimbini incwadi yomprofeti uHoseya incwadi kaJohn kwi-Revelations kodwa ndicela ibe focus yethu ibe kule ncwadi siqale ngayifunda xa singena kule nkonzo sathi ke xa ndigqibile sithi chu sihleli phantsi nam ndizawusifuna ndikhangele njengoba uThixo ethetha bandifuna yiphi direction sizawuthi xa ndigqiba sicule u-246 prayerful sihleli phantsi nalowo asondele ezinyaweni zomnqamlezo umprofeti uHoseya unyana kaBheri umprofeti uHoseya unyana kaBheri utata ke elavukuvuku utshatshu bendifunda phandle ye-commentary akhange limnike that much information ngotata wakhe kodwa lendixelela uba umentionwa nje apha kule chapter yokuqala kule ncwadi kaHoseya into yoba uyise nguBheri kodwa watsho laa mbhalo ukuthi babini uBheri abavelayo ukho uBheri unguyise mkhulu ulandlu kaAbraham unguyise mkhulu kaEsawu ukho uBheri okhoyo phaa kodwa bohluke naye nguye lo unguyise kaHoseya so ibe nomdla kwikharektha kaHoseya uba uHoseya ungubani uHoseya wenze uphi umsebenzi imzoba ithi uHoseya lo engunyana kaBheri nje kodwa ibaleka ithi into ezibalulekileyo ngaye i-calling yakhe eye yohluka kubaprofeti bakwaSirayeli ngakumbi kwi-Northern Kingdom
that is kwaJuda phantsi ko-Efrayimi. Ithi ke xa imzoba ngoba ndifuna nje sibambe le ndawo ithi kule ndawo besiyifunda. Izani sibuyele kuYehova. Ngoba uYehova uqwengile. Usiphilisa. Uqabele uYehova. Osibopha. Bakuthi kwakubansuku mbili asinike ubomi. Olwesithathu usuku asiphazamisa. Ithi ke lo mbhali uHosea wahlukile kwabanye abaprofeti ngoba uThixo abanye abaprofeti abafana noHezekiya nabanye ngakumbi okugqibela uJeroboam wesisizwe bathethile nabantu bakaThixo beshumayela usindiso bethetha nange-rebellious abantu abayenzileyo kuThixo be-rebellious in the laws of God. Bathethile abaprofeti bemtolika uThixo ngendlela uThixo bebawisela umthetho ngayo. Izani sibuyele kuYehova ngoba uYehova uqwengile, usiphilisa, uxabele, usibopha. Uthi lo mbhali bawudlula abanye abaprofeti uThixo wacinga elinye icala ngoba eloba afika umprofeti ephethe iBhayibhile eme phambi kwesisizwe athutha uYehova kuni buyelani kuye. Elo cebo bathe baliqhela bathi babaliqhele baphinda babuyela back ezintweni zabo abebezenza. uThixo wathi ngoba unguThixo wamacele, uThixo esimkhonzayo. uThixo ngo-722 watsala unyana kaBheri. Wathi xa emtsala i-calling yakhe noxa endikrokrela uba ngokwe-hermeneutics endikrokrela uba wayecinga uba naye uHosea uzawutolika uThixo ngendlela abanye abaprofeti abamtolika ngayo. Ngoba uThixo xa rhamente esibiza usibiza uThixo i-calling yethu isithele. Umkhulu wam aba bakule ndawo endikuyo bayayi-understanda le nto endiyithethayo. Oba xa isiza i-calling sijonga kwi-endlay 1 side sizibale izigaba zayo, kodwa beyond asibone uba uThixo ubeke ntoni. Zihlobo ezihle ezithandwa nguThixo. Mhlawumbi uHosea wayecinga uba naye uzawuma njengomprofeti uIsaya athi noba izono zenu uzingqombela buyelani kuYehova ziyahlanjwa. Kanti uThixo embiza nje unyana kaBheri umbizela uba ibe nguye isemoni. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, uThixo udemonstrata isemoni yakhe kwesi sizwe ngoHosea. Andiva rhamente. Hallelujah. Kanti uThixo isemoni kwesi sihlandlo sika-122 akuzoma umprofeti ephethe iBhayibhile, akazukuma uHosea ephethe iBhayibhile yodwa, kodwa izawuba nguHosea isemoni kaThixo. Bantu abahle abathandwa nguThixo, izawuba nguye ozaba isemoni ukuze sisizwe sikwazi ukubuyela kuThixo. Oba
uEzekiel esima atyhile ichapter nesahluko kodwa umahluko phakathi kwakhe noHoseya into yoba nguHoseya osisahluko nevesi. Sihlobo sam esithandwa nguThixo ngoba ekukhonzeni kwethu uThixo uThixo ademonstrate ngathi kwabanye abantu ukuze abanye abantu bathi ngenxa kabani ndabona uThixo noxa ubani wayekholela kodwa kwaba bukhola bukabani ndakwazi ukumbona uThixo ndencedakala. University ndake ndeva ifama ishumayela ingakwazi uzifundela kodwa ndambona uThixo. Sihlobo sam ndake ndeva umntu owayedlulapha ehlale kwi-wheelchair wathetha wathi engagqibanga ndanditshini uThixo ubuqokelele ubomi bam. And therefore uThixo udemonstrate isabona kubantu bakwaJuda ngoHoseya umprofeti. Sihlobo sam esithandwa nguThixo uthi uHoseya awuresponda kwicalling kaThixo ilizwi likaThixo athi uThixo kuHoseya alright ndikuvile oba uyandamkela njengoThixo kodwa Hoseya ndicela ndenze demonstration ngawe kodwa loo ndisithele uHoseya egqinwe lukholo. Sihlobo sam esithandwa nguThixo ngalaa mhla athi uThixo xa eqalise moya ilizwi likaThixo wathi hamba uyosikhangelela umfazi. Sihlobo sam esithandwa nguThixo wemka wabuya ephethe uGomere. uHoseya wathi xa efika naye uGomere embuka ilizwi likaThixo. Yizani sibuyele kuYehova ngoba uYehova uqwengile, uYehova usiphilisa, uYehova uqabele, uYehova usasibopha. Bona abahle abathandwa nguThixo uthi lo mbhalo basahleli. Sihlobo sam uThixo wathatha uGomere umkaHoseya wamthumela esitratweni njenge-prostitute. Ilizwi likaThixo sihlobo sam esithandwa nguThixo wahlala esitratweni wathengwa yenye indoda oba abe yi-prostitute yakhe. Ilizwi likaThixo walinamandla. Sihlobo sam ephomemini nje uthi lo mthwali esaxakekile uHoseya ehleli. Sihlobo sam esithandwa nguThixo maybe esithi kuThixo njani ovumayo oba nditshate ndihlale kakuhle ndisahleli amkhuphe umkamabheka esitratweni. Maybe wayesitsho uHoseya kodwa uThixo wakhonsiva uHoseya esitratweni. Ilizwi likaThixo madoda uThixo esimkhonzayo uthi umbhali wakhe ugqiba ukhonsiva wathi uThixo uyele ndodeni yakho. Wafika endlini yafika emzini wakhe wathi uThixo kuHoseya thi umntana osenomkakho. Sihlobo sam esithandwa nguThixo uzothi xa umthiya uthi igama lakhe uYizeleli utsho xa umthiya. Sihlobo sam wamthiya uHoseya umntana kamaziyo abangubani noyise wabesithi uThixo mkhulise hlala naye wahlala naye. Sihlobo sam awubamdala awukwazi uzenzela izinto
uThixo wathi uThixo hamba khomere buyele esitratweni isihlobo sayo uThixo asimkhonzayo uthi umfali wena wabuya ekhonsifile okwesibili isihlobo sayo esithandwa nguThixo uthi umfali awufika ixesha lodiliva wathi uThixo oseya thika esithandwa nguThixo emfukamini nje ukholo nokugqithisa bezomeko madoda sihlobo sabo esithandwa nguThixo wakhula umntwana oyintombazana wandelwa abakwibakala elithile wathi uThixo mthigama waxa emthigama wakenzelwa kamfesana sihlobo sakho esithandwa nguThixo wathi okwesithathu hamba ubuyele esitratweni selifunde uthi lo mfali wemka wabuya ekhonsifile umfana sihlobo sakho kumkani wayimbalisa wathi uThixo mthigama sihlobo sakho waxa emthiya igama lesithathu wathi ithi wasibantu bam sihlobo sakho and therefore unaba bantwana oseya balapha endlini ilizwi likaThixo abakhulisayo engengobakhe madoda sihlobo sakho andifuna ungena tipha kwintwana bebisenzeka ugombela esitratweni andifuna ungena kodwa ne-understanda imeko yala msebenzi wasesitratweni ne-understanda sihlobo sakho wandelwa babathathu wamkhulisa wabakhulisa babathathu uyizelele sihlobo sakho lo akenzelwa kamfesane lo asibantu babo babathathu baba badala wathi uThixo jongapha ke waseya uyayibona lento endenza kuwe iseboni intshumayelo uSirayeli unjenkulu sihlobo sakho uSirayeli damkhetha damchusa amongst the nations, the many nations damthanda damombesa damhombisa ndithi xa ndimncoma ndikwi-honeymoon noSirayeli ndithi kuntombi uZiyoni kuntombi uJerusalem kodwa benze lento yokuthi ndisemtshatweni othando nabo love your neighbor, love God as you love yourself. Kodwa uSirayeli wemka sihlobo sakho esithandwa nguThixo. When you read chapter 1, chapter 2, chapter 3, uThixo uyademonstrata kuhlekiswa kwaHoseya okumshumayeli wathi xa kungena iprocession bathi abantu xa bembona ndiyayazi nenkosikazi yakhe isesitratweni sihlobo sakho esithandwa nguThixo. There are times we need to reflect after ungena noba kusemanyanweni noba kwayiphi inkonzo oba kukhithwa ezwa ngawe
ngithena mbona oba uyitwenzi sihlobo sami esithanda uthixo ngalo lonke loxesha uthixo udemonstrate ngawe ngokwesaba sakho sihlobo sami inamandla lento esiphetheyo sihlobo sami esithanda uthixo uthi chapter 4 and chapter 5 uthixo uthi jongake Hosea cela ukuthi kuwe yazi lento liyazixesha abazawuthi kum abazawundifuna ithi lena ifundwa umfuzi umthingi uthi kusixesha abazandikhangela yazixesha futhi izawufika yeka ngoku yeka banele wena ngoba lenze ngawe inhlekisa kubo ukuze mna ndibasuse tyhini Thixo ndicela ukuthi kuwe le service yanamhlanje into ekwenzakalisayo nekungcolehayo wena unegrudge xa uthi kwademonstrate ngawe unegrudge wena sihlobo sakho esithandwa nguThixo xa uthi kwademonstrate noba ungayiphinda indlela ngobomi bakho uhamba uthuka abantu wena unegrudge sihlobo sami into akunyusela ipressure into yoba xa uthi kwademonstrate ngawe phambi kweentshaba zakho ufuna uphindisa ngemphakathi wathula Hosea wabayeka wathi uThixo kodwa ugqibile ngoku ndim azawugqibela wathi kusixesha ithi le ndawo esifunda uSirayeli ubuyela kuThixo uthi ke ngoku bayakundifuna bathi ndisali sibuyele kuYehova ngoba uYehova uqwengile wasiphilisa uqabela wasibopha ngicela ke Rhameta siqale kulo ndawo ngicela uba siqale kulo ndawo ngicela uba siqalapha kulo ndawo ngoba aba bantu xa umamele ithoni yombhalo sihlobo sam xa umamele ithoni yombhalo uSirayeli sihlobo sam uxelela uThixo ngeba kwi-first sentence ka-verse 1 ku-chapter 6 ngeba siyavumelana noba bayavuma oba ewe masibuyele kuYehova masibuyele that one maybe sonke we understand and head ngetsho ithi uSirayeli uvuma isono sakhe aguquke and uverse 1 ka-chapter 6 utsho uthi yizani sibuyele kuYehova ngoba uYehova uqwengile uYehova has torn us into pieces uqabela uYehova usho umbhali wekuqulele lesingesi utsho uYehova uthi let us come back to the Lord because our God has torn us into pieces. I understand xa bebuya oba amanxeba abanawo bebewonishiwe ngawo uThixo wabatyhalela kude wabenzakalisa uYehova. I understand loo nto kodwa iproblem yabo sihlobo sam yinto yokokuba oba mhlawumbi bebeconsulta a-physician doctor besizawuthi uthi ngokathi udoctor esisigulo abanaso sinento yoba babheke theatre bayawuqhaqhwa
kodwa bona bathi no doc, we need a quick remedy. Uthixo ayingothixo wa-quick remedy. Sihlobo sam ngoba banika umqathango othi exabele nje wasibopha ekwengile nje wasiphilisa, kodwa babeka umqathango othi emva kwensuku ezimbini abuye asibophe. Madoda, sihlobo sam, ngumqathango. Is it not what a situation that we are in now? We want a quick remedy. And it is for ixesha lokwenzakala kwethu. Uthixo akasebenzi rhamele ngolo hlobo. Nyamezela liyeza likaThixo ixesha. Babeka ixesha kumnikazi wamaxesha. Banika uThixo iintsuku ezimbini. Sihlobo sam, intoba ewe siyavuma sonzakele, kodwa uThixo emva kweentsuku ezimbini uThixo usasihlisa ubomi. Kutsho bona baxelele uThixo, sihlobo sam esithandwa nguThixo, rhamele sikwiyira apho sixelele uThixo ngoba kunini Thixo ndikule meko. There's nothing wrong kuloo nto, kodwa we must not forget that elikaThixo ixesha asilo lethu. Sihlobo sam, ixesha lokuphila kwethu asilo lethu. It can be now, it can be tomorrow, it can be after 5 years. Uthixo demonstrator ungafunwa ifamily yakho uthula uThixo waka. It can be 20 years. Uthixo demonstrator abantwana belala esitratweni tyhini Thixo. It can be 30 years. Uyigraduate uthi unqabe madoda, kanti uThixo ayikabi lo xesha lakho. Sihlobo sam esithandwa nguThixo, it can be after your death ubona uThixo ephendula kwifamily yakho. And so njengoba silapha nje, we need to reflect in the life and the ministry of this prophet Hosea. And sitheleke simeko yethu, sitheleke sixesha lethu esilibanayo kuThixo. Sifika kwinto ethi ukuncama kona sizuncama. Ngani ngoba ixesha likaThixo asilo lethu. uThixo xa edemonstrator kingasibeleli bala ba khamete alibonanga uThixo edemonstrator ngoba bibuka Job ibona fefe ifriends zakhe semka sasifika salila silila naye uJob kodwa down the line zoyitwa kulinda ngoba ixesha lathwa elasemhlabeni atikho into enzileyo izani sibuyele kuYehova wayayedwa uYobi ethuthwini ngalamhla athi imfuyo ingekho abantwana bengekho isithi inkosikazi yakhe challenge uThixo what umuntu owaziyo ba ixesha lempiliso asilo lethu uThixo usademonstrata wathi ndazandisa elisweni nawuphuma ndingaphetha nganto uYehova ebanika
uyawafa uthabathile igama likayawafa malibongwe ngoba uThixo xa edemonstrator abanye abantu bayasiphazamisa bathi ugqiba ukutsho kuchapter 7 waxoxa ishomi sakhe wathi mkani kum ngoba ningabathuthuzeli abayindinisa nimninisa nje singqala kumphefumulo wami ndiyekeni ndithetha ngoba kundehlele okundehleleyo sihlobo sami ezithandwa nguThixo semka sathi netba simka wafumana ichance uJobe uyothetha phumani ezishomini ezinenzakalisayo sihlobo sami ezithandwa nguThixo ilizwi likaThixo ewe phumani abantu abanenzakalisayo ukuze uphile emoyeni iba namathuba ohamba wedwa phumani ulaleyo ushera get deep problems zenu elenzakaliswa ngaso ngexesha elilandelayo ithandi nje uyehova uxabene usasibopha phelani kuloo ndawo ningathi ngexesha elithile sihlobo sami ezithandwa nguThixo xa sizawuthandaza lo mfo wasempumalanga awugqiba uThixo udemonstrator sibona kakuhle chapter 19 ejongene enqola umtyholi chapter 19 verse 26 uThixo demonstrator ngendoda yasempumalanga uthi umbhali uSathane emxhikixa kodwa wathi lo mfo enye into endiyaziyo ngayazi bo my redeemer is alive umhlawuleli wabo uhleli madoda umhlawuleli wabo uhleli engophela uyawusuka emva koba ulosulwa mlushe ingekho inyama yakho into yawuhlekisa nakubantu abahamba ngendlela nakumakhwenkwe apheke emadlelweni esolatisana ngam kodwa ndiyazi uba umhlawuleli wam uhleli engophela itsho ndisithi kuwaThixo noba batsho kodwa ayinoba ingathi uthi ndiyayazi uba uyademonstrata kodwa ndithi kuba elam ingqina isamazulwini ondivumelayo ukwiindawo eziphakamileyo madoda athandwa ilizwi likaThixo emva kwemini nje awugqitha uHosea nabaninzi uThixo wacinga Rhabete wacinga uThixo wenza lento abantu omfuza umdikixa bethetha ngayo ikhenosisi sihlobo sami esithandwa nguThixo wacinga uThixo wenza lento ekuthiwa ikhenosisi sihlobo sami esithandwa nguThixo bephuma babekho abantu be-era kaHosea babezawuthi nqa ngoba xa isiza ikhenosisi isa lentombazana engumariya ethi ibhayibhile xa isoka ayingasali nandoda uThixo emptied himself ngomariya madoda uThixo ngalamhla athi umariya sisithi sithunywa ngelixesha nyakenye uzawuzala inyana umbise kuba uEmanuweli madoda akukuthi uThixo unathi sihlobo sami uthi uIsaya waxa egqibezela usonini nanini uThixo alegorha ukuthetha kwakhe kusezikhatini madoda yaxa ifika lento phezu kwegada lomhlaba ayabi nandawo yawuhlala asalele esitabini ekhenosisi uThixo wehla wahlala phakathi kwabantu ukuze abantu bedemonstrate ngam awujonga kuloo ndoda amadoda hallelujah the King of Judah
batsho xa beyincoma uyesu madoda bathi xa beyincoma ngathi xa ifika laa nto ifika ithi nje uyafuna nophila ifika itsho yona iphuma esizalweni sentombi uMaria ithi uyafuna nophila and therefore xa sizawuthandaza rhamente isitshixo sempilo yakho silapha kuwe asikho komnye umntu cela njengoba ndishiye loo nto ufika unyana kaMaria eveza ukuncwadi esitshilelo madoda oba ithi le ndawo ndandilila ngoba akufunyanwanga mntu wakuyifunda incwadi nokuyikhangela oko zihlobo sabo ezithandwa nguThixo uthi lo mthandi uthi ndilila kakhulu ngoba ezulwini akufunyanwanga mntu uthi uJohane kule nto besiyifunda uthi uYohane nasemhlabeni nangaphantsi komhlaba akufunyanwanga mntu zihlobo sabo ezithandwa nguThixo. The point of argument is akufunyanwanga mntu njani bebekho nje abaprofeti kwenzeke ntoni akufunyanwanga mntu njani bebekho nje okumkani bomhlaba akufunyanwanga mntu njani zihlobo zam ezithandwa nguThixo yathi ephendulayo sasivaliwe ingango sasingezele ngelosi sifela bakhe uthi uJohane kule ndawo besiyifunda wathi lo wathunywa lizulu sukulila ngoba ingonyama madoda yesihloko sakwaJuda ikoyisile ukuyivula incwadi okwafunda amaxhiba bacula ingoma madoda bacula ingoma bathi ufanele kubongwa ufanele lusuko ngoba yena wasithenga abasibedla bakaThixo ngelelakhe igazi so ukhona uYesu madoda wokuthi xa uthi kwademonstrate ngathi emhlabeni lapha ukuze abantu bambone ukhona uYesu obesithi umthandazi kule ndawo nawe ngakunceda namhlanje atshintshe impilo yakho ukhona uYesu ophilisayo kanti le demonstration kaHosea ethi ngomhla wesithathu uzawubuya siphilise ithetha into yoba uzawuthi awugqiba umane sithi uyakufuna nophila kodwa ayolala engcwabeni kodwa aqale ezintshabeni ngalamhla ahlaziswayo tyhini Thixo kodwa elikaYesu ihlazwa lingaphezulu kwelikaHosea ngoba ithi iBhayibhile xa bemkhupha emveni koba bevusa uLazaro ekhothi bamkhupha ngelingasemvisako ehanjiswaze madoda ehanjiswaze ayikho ntsha into yokuba bathi abantu usebenza nabo bathi xa bengubana ngentloko bakukhululise uhambeze kwi-social media usithi ulisela le mali kanti ayithathwanga nguwe ayikho ntsha uthi udemonstrata ngawe nasemsebenzini wakho ayikho ntsha into yoba bakukhulula uhambeze elangeni usithi akathandazi ngelo xesha indoda ibuya kusasa ayikho ntsha uthi uyademonstrata ayikho ntsha into yoba ihlazo lakho libekwe elangeni kuthiwe nimbone sihleli kanje umkone izimali zabantu zemibutho ayikho ntsha uYesu wakanjiswaza esitratweni madoda engenatyala ngoba uThixo xa edemonstrata uthuthukana ngabantu abangakwazi nothetha nakwintlanganiso yefemeli but because uThixo uyademonstrata uziva kuyinto yofunda uthetha
Keep it up. Hold on in your faith. Uthixo uyademonstrate. Mbona uthi William Parkley kukho indoda eyayingumchweli yathi xa iwela umfula wekhithoni yathatha ibloko yamgibisela uYesu lapho yamxhuzula emlenzeni isithi le ndoda nale limelemene elilahlekisa isizwe sidlula kuloo ndawo uthi xa uthatha inyani kuthiwa limelemene sihlobo sami don't worry uthi uyademonstrate wasikuYesu wenza isimanga xa ifika ehome akhe ebona abantu belila yo ayisuki namandla into esiphethe you know xa kuhlekisa uqonba akho nomuntu ongakubi but ubekho umuntu oyi-one othi kuwe shame athi awugqibe edlule abona abantu abambalwa uYesu ababemlilele and uYesu kule ndlela just wait ncama uza kuhilisha uThixo akuphendulele uThixo xa sizawuthandaza nje kufuneka umlilele uThixo uthi nje ngicela ixesha lakho Thixo lifike ngexesha lakho uYesu kuba bonke abantu ababemthuka bemgezela azange uYesu athendisha kodwa Yesu wasaba mama balile wathika uthi umbhali wathi salundililela abantu abasengxakini nini nabantu bangabeli madoda salundililela ilelani nina ngoba xa kunje kumthomanzi xa enza izinto komanzi umthi uzabanjani kombileyo hamba lehlazo lakho uThixo uyademonstrate madoda abanalo aliyazi izinto ezinhle ziphuma elihlazweni madoda zihlobo zami wegqitha becinga bayahlekisa xa bafika phezu kwentaba bemisa umnqamlezo into ibe into ohlazisa madoda ilizwi likaThixo yasike le nto yajika yathi igama umnqamlezo ibava abashumayeli besithi unamaqala amathathu licala le-repentance necala le-rebellion sihlobo sami ikuwe intoba ngoba ubusuku usithathele lo Yesu madoda ikuba umyeke sihlobo sami uthi umbhali ukaloqala kanye elazikhethela lo liphatha iqala waliyeka iqala le-rebellion waya kwiqala le-redemption madoda iqala atonement iqala apho uYesu inguye oyimfana nosiqabagushela inguye osilwelayo kwiintaba zethu madoda xa ndiyeka-ke mandiyeke uYesu mandiyeke uYesu ethe kwilizwi lesithandathu kugqityiwe wathi nebathi kugqityiwe sihlobo sami kuthi umbhali phaya etempileni kwenzeka isimboli yoba laa patition eyayisetempileni iqhawuke phakathi idemonstrata one uSirayeli owathi kwixesha lomnqophiso omdala wasplita phakathi zihlobo sami uThixo wayento uhlekisa ngenxa yakhe but la partition xa ikrazuka uYesu ephezu kwentaba esithi kugqityiwe ithi la partition bonke abantu uThixo ebedemonstrata ngabo bazaba nendawo obukholo lwabo abalulahlanga ngomhla wokugqibela madoda phezu kwentaba yathi ugqiba laa nto yathi ndiyawunikela esandleni sakho mandiyeke ke xa sicula u-246 sihleli phantsi usikhangelele uba uThixo udemonstrate njani wenze ntoni wena
uxelele uThixo ngicela ukwenza le nto yenziwa ngomnye umfana sebhasi ngicela ukwenza yona elabanye mfana sebhasi wayezenzela imoto yocingo ngicela ukwenza lona xa ndihlala phansi ngicela ukwenzela abani nala mfana sebhasi wenza imoto yocingo eyithatha waxa eyiqhube siyawuthenga evenkileni lo mfana sebhasi waxa ingena eyishiye phandle wabuya ingekho imoto ayithandayo wagoduka ebuhlungu elila madoda uthi umbalisi welibali nalo mfana wasebhasi uthi wahlala iminyaka imali esithi umamakhe mntanami imoto ethenile isikolo sinabali into bawuthe unqukuphaliswa imoto wayincwadi zakho wathula lo mfana ngoba imoto yakhe yayinexabiso kuye ngenye imini emva kweminyaka emithathu lo mfana ebheke evenkileni wabona umfana ozayo waqhuba imoto yocingo wajonga wememnyako akangena evenkileni xa efika lo mfana wayithatha le moto wayijikajika wafika amanye amacingo nemiklenko iqhawukile kodwa lo mfana eyidlakathelisa engayikhathalelanga wafika ezinye indawo zilele irasti wabona uba noba kodwa noba inje ayisacaci kodwa le imoto yam wathi lo mfana ndiyacela uba undipha amachofu imoto yam le wathi la mfana lizukwazi nam ndayichola wathi lo mfana ndixolela uncama ndithengisele sihlobo sam esithandwa nguThixo uthi xa endibalisela lo mfana elibala lo mfana wasebhasi lo mfana wancama imali obeseyuthenga ngayo evenkileni wayinika lo wathi thatha imali ndixolela uba ndiphinde ndiyithenge ndimthanda xa egothuka efika phambi komamakhe esithi ungowami kabini wena ungowami kabini ngoba ndakwenza walahleka wemkakubi ndidibana nawe ubuhlakahlaka kodwa ungowami kabini aphinda ndakuthenga nenza loo nto izulu kuthi madoda uthi xa wasidala uthi umdumisi wasenza asisithi madoda semka kuye usathana esihlakathelisa kodwa amazulu asithenga madoda sihlobo sam esithandwa nguThixo wasinika ubomi obukuthiwa ngomhla wesithathu xa ivuka inyathi amatshobosa uthi ushone yathi ndingu-alfa omeka ndisisiqalo nesiphelo ndingobefile wadla ubomi ndinazo nezitshixo zelabafileyo.